Evlilik hakkında, ya evlilik bana çok uzak diyen bir çamaşır makinesi var. Evlilik ona çok uzakmış. Bu şey gibi. Yani ben çamaşır yıkamaktan hoşlanmıyorum. Seni niye aldım ben? Çamaşır yıkamak için aldım. Seni niye alıyorum? Ben evlenmek için alıyorum kardeşim. Çamaşır makinesi nasıl? Ben çamaşır yıkamaktan hoşlanmıyorum diyemezse bir adam da evlilik bana uzak diyemez. Sen ne arıyorsun o zaman yanımda? Ha? Bana ne demek istiyorsun, açık söyle. Sen bana hakaret mi etmek istiyorsun? Yani işte değişiyorlar onlar gördükten sonra. Böyle ayarı var bunun. Düğmeye basıyorsun. O düğmeye bastıktan sonra çamaşır da yıkarım, bulaşık da yıkarım, evlenilir.